Loron di'ak, fila hikas ho ha'u Agapito dos Santos iha programa Tatoli Hakbesik ba edisaun ohin nian. Maluk sira, programa Tatoli Hakbesik ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka papél autoridade ba promove transparénsia no prevensaun korrupsaun iha podér lokál. Maluk sira, tanba ne'e oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian iha Farol, Dili, Komisáriu Adjuntu Prevensaun no Sensibilizasaun husi KAK, Señór Rosário Araújo. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Loron di'ak. Marka mós prezensa husi koordenadora La'o Hamutuk, Señora Marta da Silva. Benvindu, loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, no mós loron di'ak ba telespetadór sira. Espera katak kondisaun di'ak hotu. Sin. Kondisaun di'ak, só macet uitoan. Maluk sira, nonu governu iha ninia mandatu durante tinan 5 halo esforsu sei implementa polítika desentralizasaun no podér lokál, ho objetivu maka atu hakbesik servisu governasaun nian ba povu no hadi'a dezenvolvimentu iha setór hotu-hotu. Tuir planu, iha tinan 2023, governu sei realiza eleisaun ba Asembleia Munisipál iha munisípiu balu ne'ebé sira konsidera daudaun ne'e preenxe ona kritéria ba implementasaun podér lokál no desentralizasaun. Objetivu husi polítika desentralizasaun ne'e maka hadi'a servisu públiku, partisipasaun povu iha governasaun, hamenus sentralizasaun no promove dezenvolvimentu lokál. Tanba ne'e ba edisaun ohin nian marka bainaka importante rua ne'ebé ko'alia kona-ba sira-nia papél no sira-nia observasaun kona-ba polítika governu ne'e rasik. Tanba ne'e ha'u husi Señór Komisáriu, oinsá papél KAK nian relasiona ho polítika Estadu nian ba desentralizasaun administrasaun no podér lokál? Di'ak, obrigadu. Papél KAK nian halo tuir ba Lei número 8 2009, iha artigu 4 lei númeru ida-ne'e, temi kona-ba misaun boot KAK nian. Misaun ne'e mak misaun prevensaun, misaun investigasaun no edukasaun. Portantu, misaun tolu ne'e importante, i misaun ida prevensaun ne'e mak ohin ita atu ko'alia asuntu sira-ne'e, parese sei ko'alia uitoan sobre asuntu sira-ne'e tanba kuandu ita ko'alia kona-ba podér lokál, ita ko'alia kona-ba desentralizasaun ba poderes, ita sei ko'alia liu oinsá maka sistema kontrolu ne'e mais di'ak liu, tanba liga ba asuntu sira prevensaun ne'e servisu mós iha parte ne'ebá. Ko'alia kona-ba prevensaun liga ho polítika governu nian ba desentralizasaun. Durante ne'e, ita-boot sira-nia papél atu nune'e servisu administrasaun sira nivel munisípiu no mós nivel sira iha postu sira-ne'e, sira bele hatene kona-ba papél oinsá atu kontribui ba implementasaun polítika ba desentralizasaun ne'e. Desde ke KAK harii iha 2009, ohin sura ba tinan 16 ona, KAK halo ona ninia misaun preventiva ne'e kuaze kobre tiha munisípiu hotu-hotu. To'o ba postu administrativu sira, to'o ba suku, aldeia, ita kobre hotu ona. Kuaze ita-nia autoridade sira, liuliu munisipál sira, sira koñese di'ak sobre asuntu sira kombate korrupsaun, sira koñese ida-ne'e. Sira koñese oinsá mak KAK nia servisu liuliu asuntu sira preventiva ne'e, tanba iha asuntu sira preventiva ne'e, ita liga asuntu ne'ebé bele poténsia ba ida represiva ne'e. Tanba ne'e mak esplikasaun sira mais detalle sobre lei, sobre oinsá mak ema kuida iha asuntu sira korrupsaun ne'e, ita la'o ba to'o munisípiu sira, liuhusi formas oioin. Formasaun ba autoridade sira, formasaun ba grupu joven sira, formasaun ba partidu polítiku sira, tuir lei ne'e hatete iha ne'e, ba sosiedade sivíl sira ita engloba iha ne'ebá, ita hamutuk, ita ko'alia ba asuntu sira ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin, iha momentu ona, bainhira kuandu autoridade sira prontu atu simu ona desentralizasaun poderes ne'e, ha'u hanoin ba kombate korrupsaun ne'e, buat ida ke mais simples sira atu implementa iha ne'ebá. Agora, hein de'it mak oinsá mak ida-idak tenke iha ninia vontade, tenke hamoris ninia vontade, konsiénsia hanesan timoroan, oinsá mak bele kontrola buat ida di'ak para bele lori nasaun ba oin. Tanba ita, buat ida asuntu sira preventiva ne'e mais simples duké ita bá ko'alia buat sira seluk-seluk, lori ema ba ne'ebá, lori ema ba ne'ebá, mas ida preventiva ne'e mais simples tanba ema hotu-hotu hatene. Ko'alia kona-ba asuntu ida preventiva ne'e mós, ko'alia kona-ba asuntu ida morál, oinsá maka ema halo ezerse lei sira halo didi'ak, implementasaun sira, projetu implementasaun sira, servisu iha administrasaun ne'e mais di'ak, oinsá mak halo polítika sira desentralizasaun ne'e mais di'ak, ne'e polítika ne'ebé ke mais tenke fó benefísiu ba povu duni, labele fó benefísiu de'it ba ema lubun ida, maibé tau iha, ba sira, ninia manuál sira, ninia draft sira ko'alia buat oioin, maibé implementasaun kona la sira, entaun bele sesu sira-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin asuntu ida preventiva mais importante, ita ko'alia beibeik, mezmu tinan 16, ko'alia beibeik, maibé ba oin autoridade lokál sira, liuliu tenke komprende ida-ne'e tanba la'ós lei númeru 8 2009, iha artigu 4 ne'e atu fó de'it biban atu implementasaun ida-ne'e, maibé forte liután bainhira kuandu mosu lei númeru 7 2020, hahú iha ne'ebá temi kona-ba estratéjia nasionál sira anti-korrupsaun ninian. Ida-ne'e knaar ida ke mais boot liu ke autoridade sira aban-bainrua tenke eleva ida-ne'e para sira oinsá mak bele uza maneiras oioin atu tau asuntu ida kombate korrupsaun ne'e iha sira-nia programa, sira-nia planu, sira-nia implementasaun, sira-nia polítika tomak. Husi pontu de vista sosiedade sivíl nia haree kona-ba polítika governu nian ba liga ho desentralizasaun no podér lokál ne'e, oinsá ita-boot sira-nia pontu de vista ho polítika governu nian, ita haree katak nono governu daudaun ne'e halo esforsu maka'as atu hahú ona desentraliza podér ne'e ba iha governasaun lokál. Ya. Ita haree katak prosesu ne'e mós la'o kleur tiha ona, la'o sindra. Maski iha ita-nia Konstituisaun artigu 47 mós ko'alia kona-ba podér lokál. Sudah ita iha lei tan 23/2020, 2021, 23, ne'ebé ya, ko'alia kona-ba atu podér lokál. Ita hanoin katak ida-ne'e hanesan etapa di'ak ida para atu ita bele expand, bele lori governasaun ne'e besik liu ba povu. Tanba ita haree, husi ami haree katak durante ne'e ita haree, ita dala barak orientasaun ne'e ita iha Dili de'it. Dezenvolvimentu ne'e hanesan konsentradu, ya. Konsentradu de'it iha Dili. Ita la konsege expand ba munisípiu sira seluk atu lori servisu báziku sira besik liu ba komunidade. Maibé atu haree katak ne'e mós la'ós buat ida fasil. Tanba sá mak to'o agora ita seidauk bele implementa, ne'e tanba presiza konsidera buat balu. Em termos lei komplementár sira, em termos rekursu finanseirus, rekursu mós ba ema, inklui mós kapasidade institusionál. Bainhira bele jere tanba bainhira ita halo luan tan, tanba Amerikanu balu ita halo luan tan administrasaun públiku, signifika alokasaun orsamentu mós aumenta boot. Hanesan baibain ami sempre dehan ita iha fundu ne'ebé limitadu. Entaun se hal tenke suka hotu-hotu katak labele asida ita lakon iha, ita lakon de'it iha kustu administrasaun ida boot, maibé ita fó valór ba benefísiu ne'ebé kontinua ki'ik. Tanba la konsege atu responde ba problema estruturais sira ne'ebé agora povu enfrenta hela. Ezemplu, ita hanesan malnutrisaun sei iha, ita-nia ema sei moris iha kiak nia laran, dezempregu sei kontinua aas nafatin. Ema barak la iha fatin servisu, kampu servisu mós tanba menus demais. Ita la konsege investe iha ba setór produtivu sira. Ita hakarak buat sira-ne'e besik, maibé iha mekanizmu ne'ebé di'ak para bele halo. Ezemplu hanesan tinan kotuk halo ona pilotu ne'ebé iha. Agora ita presiza governu tenke ser lori fali rezultadu avaliasaun husi pilotu ne'ebé fim daudauk halo, para bele konvense katak agora ita bele ona atu implementa eleisaun iha 2028 ba desentralizasaun tanba podér lokál sira bele ona, tanba labele fahe de'it katak ema ba munisípiu, maibé munisípiu ida-ida, bainhira nia simu podér ne'e, nia mós tenke ser nia income rasik. Tanba labele hotu-hotu depende ba governu lokál, entaun ita la konsege fahe buat sira-ne'e. Entaun, se ita la konsege fahe ne'e, sei fó tan naha todan de'it mai orsamentu Estadu. Orsamentu Estadu, ne'ebé ita depende ba fundu petrolíferu. Maibé se munisípiu sira seluk sira hanoin katak, munisípiu sira ami iha kapasidade ona. Ezemplu, ami bele sustenta 50% ka 60%, nia restante mak husi governu bele aloka 20% ka 30%, ha'u hanoin ida-ne'e sira bele jere ho di'ak. Entaun ita tenke haree konsidera depois kapasidade institusionál. Tanba ami-nia preokupasaun ne'e mak ida liuliu liga hanesan ohin mós atu liga ba be oinsá atu monitorizasaun no kontrolu ne'e. Ne'e importante liu. Tanba ami haree katak dala barak ita sentraliza de'it, mós ita la iha kapasidade atu kontrola hotu. Tanba ne'e mak kontinua ita-nia projetu barak la iha kualidade, dezenvolvimentu dala ruma paradu, ita gasta ona levantamentu kuaze ita foti 19 bilhões husi Fundu Petrolíferu to'o agora, maibé la iha balansu ho atinjimentu ne'ebé ita iha. Se ita loke tan, entaun tenke ser maksimiza kontrolu ne'e, tenke ser maksimiza monitorizasaun, avaliasaun, para wainhira ita lori duni servisu sira-ne'e ka, ita lori programa sira besik ba povu ne'e, bele fó duni benefisiáriu ba povu. Ita hakarak, ita hotu hakarak eleva povu nia kualidade moris. Maibé mekanizmu, prosesu buat sira-ne'e tenke ser hadi'a liuhusi transparénsia, akuntabilidade no la'ós de'it atu aumenta mákina Estadu, maibé tenke ser duni promove partisipasaun públiku ne'ebé mai husi povu lokál duni. Entaun, tuir la'o hamutuk nia haree governu, polítika desentralizasaun ne'e, ita governu liuliu mandatu governu bele implementa ona hanesan projetu pilotu ba munisípiu ida rua ka seidauk bele? Foin daudauk sira halo ona, sira la sala iha hanesan iha Baucau, Lospalos, sira-ne'e sira halo ona. Entaun presiza fali avalia fali. 2014. Presiza fali avalia fali prosesu ne'ebé sira halo pilotu ne'e. Para bele dehan katak husi pilotu ne'ebé ami halo, ami avalia katak ne'e preenxe ona kritéria. Au preenxe ona bele sai ona, bele ona eleisaun para bele iha ona kritéria ne'ebé sira preenxe. Tanba ita tenke ser haree, bem, tenke ser ho nia kritéria. Hanesan iha lei kan tenke kritéria. Nia, atu dehan nia luan be wilayah, nia populasaun hira, nia ema matenek hira, nia rekursu naturais ne'ebé bele suporta nia hira, nia bem iha kalkulasaun bele atu bele katak munisípiu ne'e merese ona bele tanba nia sei hetan de'it subsídiu natoon de'it husi governu sentrál, governu sentrál, liuhusi orsamentu jerál Estadu. Tanba ita tenke ser tetu ida-ne'e. Tanba ami hanesan dehan, ha'u-nia, ami-nia be preokupasaun mak se hotu-hotu depende ba governu lokál, governu nasionál, ita espande tan administrasaun ne'ebé agora iha, agora de'it boot ona. Administrasaun de'it tinan-tinan ita kuaze 31%. Ne'e boot. Saláriu vensimentu ba funsionáriu, ba ita de'it mós kuaze atu besik tokon 500, kuaze atu metade. Tokon 400, 70 to'o 80. Agora ita aumenta tan iha ne'ebá, signifika sá tan iha lei ne'e sira dehan sei iha tan hanesan deputadus munisípiu. Ne'ebé sira sei iha tan hanesan membru parlamentu munisípiu, membru ida ne'ebé iha kada munisípiu. Munisípiu. Signifika administrasaun aumenta boot. Tanba ne'e mak tenke ser ho sasukat hotu, tanba dala barak ita hotu hakarak lori programa besik ba povu. Mas dala ruma ita mós tenke ser tetu ho rekursu ka tetu ho kbiit ne'ebé ita iha orsamentu ne'ebé ita para ita lakohi bainhira ita implementa tiha dalan klaran, ita labele kontinua tanba ita hasoru dezafiu orsamentu buat hirak ne'e. Ya. Kona-ba KAK nian, hanesan ohin la'o hamutuk dehan dala ruma durante ne'e susar kontrolu iha ezekusaun, liuliu iha servisu administrasaun sira. Durante ita-boot sira-nia ezisténsia, no ita-boot sira sempre halo sensibilizasaun informasaun ba atu iha baze. Saida mak ita-boot sira sempre nota iha sensibilizasaun ne'e, no komprensaun ita-nia autoridade sira mo iha munisípiu, no ita-nia komunidade sira-nian kona-ba prevensaun korrupsaun ne'e rasik oinsá, nune'e bele, tanba hanesan ohin la'o hamutuk dehan ita-nia orsamentu ne'ebé kontribui ba prosesu dezenvolvimentu kada tinan ne'e mai husi fundu mina-rai. Sin, iha programa sensibilizasaun ne'e kuaze ita-nia implementasaun ba terrenu, liuliu ba munisípiu sira, ita hasoru malu autoridade, kuaze autoridade hotu-hotu, funsionáriu hotu-hotu iha munisípiu, ita ko'alia bibi asuntu sira prevensaun korrupsaun. Ita ko'alia kona-ba risku sira korrupsaun, maibé ita ko'alia sira atu komprende oinsá mak sira iha koñesimentu kona-ba risku sira iha lia aprovisionamentu. Ita ko'alia ba sira oinsá mak halo jestaun di'ak iha sistema administrasaun, iha sistema finansas. Maibé ita mós propoin nafatin katak fatin sira-nia risku, kuida iha ne'ebá, atendimentu sira tenke di'ak, i tau ema di'ak iha fatin ne'ebé loos, labele tau fali ema sala iha fatin ne'ebé loos. Entaun bele braille tiha sistema hotu-hotu iha laran ne'e bele sai aat. Ida-ne'e mak ita ko'alia nafatin. I kuaze maioria ema nia koñesimentu di'ak tanba matéria sira sensibilizasaun ne'e kuaze ita kuandu bainhira ita implementa, ita halo pre-test, depois ita halo post-test, ita halo ne'e formasaun ne'e ke balu iha semináriu, balu iha ita fó tiu-tiu ba sira, balu ita formasaun direta, balu ita halo modelu oinsá mak sira bele halo estudu ruma kona-ba lei, oinsá mak sira bele halo deskobrimentu sira dehan, oh, kuandu halo, bainhira kuandu ita halo violasoens ba ida-ne'e, entaun ita monu ba artigu ida-ne'e iha Kódigu Penál. Temi asuntu sira kona-ba tipolojia sira korrupsaun, ezemplu, hanesan korrupsaun pasiva, ativa, pekulatu, pekulatu de uzu, partisipasaun na ekonomia negósiu, buat sira ko'alia kona-ba asuntu sira gratifikasaun, ita ko'alia asuntu sira-ne'e. Ne'ebé, simplesmente sensibilizasaun ita koko atu simplifika duni dehan matéria sira-ne'e simples, ema bele komprende, buat hirak ho di'ak. I na realidade sira komprende ho di'ak. Iha asuntu sira, liuliu servisu kombate korrupsaun nian, iha asuntu sira-ne'e. Maibé ita labele haree buat sira-ne'e iha kontestu prátika, ema ida-idak ne'e, ita labele haree, ita labele hatene, ita mós labele kontrola di'ak to'o ida-ne'e. Kuandu tama ona ba ami hatete beibeik, kuandu iha ami-nia sensibilizasaun, hatete beibeik ba sira dehan matéria sira mak ami hato'o tiha ona ne'e, risku sira mak hato'o tiha ona ne'e, kuandu ita monu ba atitude ida-ne'e, ita kontra lei, ita viola ida-ne'e, artigu ida-ne'e sei uza atu kondena ita, ita bá karik investigadór sira sei uza ida-ne'e, ita bá karik juís tribunál sei uza lei ne'e atu kondena ita. Sira koñesimentu di'ak. Ne'ebé atitude ida ami fó hatene nafatin, hanorin nafatin sira ba asuntu sira hanesan ne'e. Tanba kuaze iha asuntu sira prevensaun ne'e ita ko'alia asuntu sira lei balun ke iha ne'e ne'e iha ligasaun metin ho asuntu sira dixiplina nian iha funsaun públiku nian hanorin ne'e. Maneira sira kuaze hanesan. Diferente ne'e mak oinsá mak ita ko'alia kona-ba asuntu sira tipolojia sira korrupsaun nian ne'e, ita ko'alia kona-ba risku sira, ita fó ezemplu sira oinsá mak ema bele koñese di'ak ba asuntu sira-ne'e. Ema kuida iha ninia jestaun, oinsá mak halo atendimentu di'ak ida ba públiku, oinsá mak jere ninia jestaun sira, ita ko'alia asuntu sira hanesan ne'e. Tanba ida-ne'e mak iha maneira oioin, kuaze ita forma ona ema rihun ba rihun iha nasaun, hahú husi tinan 90 laran, ita forma ona ema. I ita tenke rekoñese katak entre governu ba governu ida, ema sempre troka, pozisaun sira troka, dala ruma funsionáriu sira muda fali husi fatin ida ba fatin ida, koñesimentu husi fatin ida ba fatin ida ne'e, ida-ne'e rai nafatin hanesan memória institusionál nian, sira aprende ona kona-ba kombate korrupsaun, maibé ambiente servisu ne'e dala ruma diferente. Iha ambiente ida-ne'ebé dala ruma fatin ida ke nia onestu demais, mas bá monu fali fatin ida ke dala ruma book ona uitoan, nia bele iha poténsia, nia bele halo buat ruma iha ne'ebá, tanba loron fihir hela de'it mak osan, fihir hela mak buat iha ne'ebá. Risku para ida-ne'e mós bele iha, risku dala ruma ema hakbesik hela de'it lalo ho buat ruma iha ema nia liman laran mak hakbesik hela de'it, ema uza maneira ruma ke bá hamaus, bá fó ida-ne'e, bá fó ida-ne'ebá, bele ida-ne'e. Maibé, iha matéria sensibilizasaun sira-ne'e, ami xama atensaun nafatin katak nu'udar funsionáriu públiku tenke kumprimenta ba lei ne'e. Liuliu autoridade sira, ukun-na'in sira tenke kumprimenta ba ida-ne'e. Tanba ita hakarak nasaun moos. Povu ida-ne'e hakarak sente ita-nia servi ida di'ak ne'e. Ema lakohi sente buat ida be harii administrasaun ne'e hanesan simbólika de'it, nia ladún reprezenta povu ne'e la sente buat ida, mas povu ne'e sente dehan kuandu nia mai vizita fatin ida, nia labele sente nia an dehan mak hasoru liurai ida. Ha'u hasoru servidór ida atu atende ha'u. Ne'ebé fatin ida instituisaun públiku ne'e, sé mak simu autoridade hanesan knaar ida iha ne'ebá, nia mós labele sente nia an hanesan liurai ida. Nia sente dehan fatin ida-ne'e, povu mak fó mai ha'u, ha'u de'it serve sira, mellora sira-nia hakarak, saida mak sira hakarak. Agora, buat ida-ne'e kuandu liga ba buat ida desentralizasaun podér ne'e importante lahalimar. Ita mai husi kultura ida be, dala ruma ema sei hana'i malu hela. Ema sente dehan kuandu sai ba boot ida, nia hanesan, ema bá haraik an loos, kuandu bá ninia festa ruma, ou konvida ba kultura ruma, tenke tara tais, tenke halo ida-ne'ebá, festa ba nia, simu nia ho didi'ak. Mas nia la importa dehan nia, saida mak nia atu bá ko'alia, atu halo saida, atu muda povu nia moris ka lakohi ida-ne'e. Ema loloos mak ida-ne'e. Kuandu povu hahú halo ona ida-ne'e, entaun kultura ida be hanesan ema sakrifika fali tan hanesan liurai ki'ikoan ida. Iha fali ne'e, tanba ne'e maka autoridade sé de'it maka atu hili ba tau desentralizasaun podér ne'e iha administrasaun sira tenke halo buat ida selesaun ne'e mais di'ak. Tenke hili ema ida ke mais integridade. Ema ida iha merese duni para atu kaer knaar ne'e, para atu ukun serví duni, atu prontu atu simu kiak ne'e. Tanba nia bá ho kiak, nia labele bá influensiadu fali ho ema riku barbarak iha fatin ida be ne'ebá, entaun nia bá só tau duni fali nia sai fali riku hanesan ne'e lae. Nia tenke bá duni atu simu ida-ne'e. Ba la'o hamutuk, podér lokál katak Estadu sei harii kbiit lokál ho ema ne'ebé koletivu iha rai-laran ne'ebé iha órgaun reprezentativu. Tuir ita-boot nia pontu de vista, mak podér ne'ebé implementa ne'e ho susesu? Ha'u hanoin se governu tenta avansa prosesu hirak ne'e, nia tenke ser iha formasaun. Tenke ser iha formasaun ne'e, formasaun ne'e importante. Tanba ita haree katak ita-nia, ita rasik, ita rekursu administrasaun, ema dehan ita sei falla iha instituisaun. Kapasidade instituisaun ne'e sei frakeza hela. Entaun presiza formasaun ne'ebé di'ak liu, atu ema hatene oinsá iha podér lokál ne'e sira bele dezeñu sira-nia planu ne'ebé di'ak, sira bele asegura implementasaun, bele interpreta planu sira ne'e ba iha implementasaun, asegura nia prosesu ne'e la'o tuir prosedimentu, la'o tuir SOP, la'o tuir lei. No tenke asegura katak iha sistema monitorizasaun no avaliasaun ne'ebé di'ak, ne'e para ita bele sukat katak programa sira ne'ebé sira lori, wainhira sira ezekuta ne'e bele prenxe duni ka bele responde duni ba nesesidade sira iha povu nia moris. Entaun, ha'u hanoin katak mekanizmu hira sira-ne'e presiza la'o ho di'ak. Tanba wainhira ita koko atu lori podér lokál, ka ita tenta atu fahe podér husi nasionál ba munisípiu, signifika ita fó podér para oinsá sira bele jere. Oinsá sira bele jere. Tuir, hotu-hotu ita sei bazeia ba planu dezenvolvimentu ne'ebé ita iha. Maibé oinsá sira bele interpreta tuir nesesidade kada munisípiu nian, ida-idak. Ne'e diferente. Diferente. Entaun formasaun hirak ne'e tenke ser responde ba nesesidade husi kada munisípiu. Para bele responde, maibé se liga ba sistema formál, hanesan orsamentu, ka liga ba planu, buat hirak ne'e, tenke ser kapasidade mós atu, sira tenke ser bele absorve duni ho ida-ne'e para oinsá, wainhira ema sira ne'ebé labele mai butuk liu iha Dili, tanba dala barak ema sira, tanba ita mós hakarak fahe tiha sira ema dehan urbanisasi, kan? Labele butuk liu mai Dili, maibé matenek sira husi munisípiu-munisípiu ne'e mós tenke ser ida-idak fila para oinsá bele dezenvolve nia rai tuir nesesidade ne'ebé povu ne'ebá enfrenta. Atu dehan mós katak mekanizmu sira-ne'e presiza iha kapasidade ka atu eleva sira-nia kapasidade ne'e importante loos. Para oinsá ita bele espande ne'e ho instituisaun, ho maneja ka ho kualidade instituisaun ida ne'ebé forte. Atu dehan katak wainhira sira bá prosesu konsultasaun ne'e tenke ser la'o. Prosesu konsultasaun ne'e hanesan adjuntu mós dehan, labele sente hanesan liurai, maibé prosesu konsultasaun besik ba povu ne'e tenke ser la'o. Tanba se iha ne'ebá kan sei iha, hanesan ohin dehan, sei iha parlamentu, sei iha deputadu sira husi Asembleia Jerál. Ida-ne'e tenke ser funsiona. Tenke ser funsiona ho di'ak duni. Se ohin hakarak, sei funsiona ho di'ak para bele rona, tanba ita hakarak dehan lian ne'e mai husi kraik mak mai leten. Entaun partisipasaun sira-ne'e tenke ser la'o duni. Aleinde ne'e, presiza mós iha konsultasaun ka, tenke ser iha ona be, ema dehan konsultasaun ba povu ka, pelumenus hanesan fahe informasaun kona-ba podér lokál ne'e oinsá. Se lae ema uitoan de'it mak hatene, maibé povu maioria la hatene kona-ba saida mak podér lokál, saida mak sira, se suang, wainhira ne'e ida implementa, sira-nia papél saida, saida mak sira bele foti ba. Sira-nia obrigasaun hanesan komunidade, sidadaun, hanesan sidadaun ne'e saida, sira tenke ser hatene. Para sira bele uza oportunidade ne'ebé sira iha. Para bele uza. Se lae dala ruma, ita halo birokrasia ne'e mak aumenta naruk. Ezemplu, halo projetu ida iha munisípiu. Ó tenke ser bá lisensa tiha munisípiu. Ó mai fali nasionál. Tanba ita lakohi birokrasi mak aumenta naruk, maibé to'o ikus nia benefísiu uitoan. Tanba realidade agora ita sentraliza, ita-nia birokrasi naruk demais. Birokrasi agora ne'e ita tenta atu trata buat ida ne'e lori tempu. Se agora podér ne'e bá, signifika bá tiha, se mai tiha nasionál, nasionál bá fali, duplika. Agora ita atu hadi'a buat sira-ne'e oinsá. Ida-ne'e mak presiza mós, presiza iha mekanizmu di'ak para oinsá bele transfer katak podér lokál, saida mak sira bele halo, saida mak tenke ser fahe, distingue entre husi munisípiu ba postu, inklui mós ba suku no aldeia, suku no aldeia. Ida-ne'e tenke ser klaru. Para labele iha sira dala barak dupla funsionamentu, tenke ser klaru. Tanba ita haktuur buat ne'e, ita hakarak katak buat ne'e la'o duni, hakarak hanesan ohin dehan lori governasaun besik ba povu ka. Ne'e entaun buat hotu tenke ser la'o. Sira tenke ser iha mós, ezemplu iha ona lei, maibé tenke ser iha lei komplementár sira. Lei sira ne'ebé bele jere liután para oinsá sira la'o karik, la'o tuir matadalan ne'ebé iha. No tenke ser distinge ida ne'ebé mak sira-nia podér, no ida ne'ebé mak la'ós. Ida-ne'e mós tenke ser iha formasaun, tenke ser iha kapasidade, tenke ser iha mós liuhusi kampaña, tenke ser iha mós sosializasaun ne'ebé di'ak. Di'ak liu se bele halo tan konsultasaun ba povu, liuliu liga ba ida-ne'e, ne'e ha'u hanoin katak bele ajuda duni para bele eleva sira-nia partisipasaun públiku ne'e. Tanba ita hakarak lori governu ba besik ba povu, atu iha partisipasaun públiku. Sira hatene saida mak sira hakarak, no sira hatene katak saida mak bele responde ba sira-nia nesesidade. Ezemplu ida, iha komunidade ida, sira sente buat hotu importante. Estrada importante, bee importante, natar importante. Sira bele deside katak, iha komunidade sira deside katak lae, mai ami estrada ladún importante, mas importante liu irrigasaun. Ita bele tuir sira ka, kan ita, ezemplu ita halo konektividade. Mas wainhira estrada di'ak, mas produtu la iha, povu labele eleva nia ekonomia. Mas wainhira iha produtu, aumenta estrada bele asesu ne'e, di'ak liután, entaun konektividade estrada ne'e bele ajuda halo merkadu ne'e bele la'o iha suku, aldeia to'o postu no. Entaun ita hanoin katak husik sira deside sira-nia prioridade ne'ebé sira hanoin katak importante duni bele hadi'a sira-nia kualidade moris. Husi KAK nian, polítika governu iha daudaun ne'ebá desentralizasaun no podér lokál ne'e maka atu hakbesik servisu ba to'o iha komunidade sira-ne'e iha área rurál. Durante ne'e KAK karik sei konsentra de'it iha nasionál. No dala ruma case liga ho kazu prevensaun, kazu korrupsaun no abuzu podér sira ne'ebé akontese iha baze ne'e oinsá. No karik daudaun ne'e KAK mós iha hanoin atu karik estabelese pontu fokál ba to'o iha postu ka ba to'o iha suku nune'e bainhira iha informasaun kazu ruma liga ho korrupsaun ne'e bele buat ida karik relata lalais liu no efetivu liu husi nivel ida kraik ne'e mai to'o nivel nasionál. Sin, obrigadu. Liga ba ida-ne'e, daudaun ne'e KAK ninia pesoál sira, hahú husi servisu prevensaun ninian, servisu investigadór sira ninian, ba to'o sira servisu iha parte administrasaun no kooperasaun nian, 100 liu. 100 liu ne'e inklui mós ba sira motorizada sira, sira cleaner sira, sei tama hotu ne'ebá. Ita sukat ba mai rekursu ne'e seidauk sufisiente. Maibé, daudaun ne'e komisáriu iha ninia polítika ida, ba oin tau iha planu atu implementa ho rigór liután tanba asuntus ida lei Estratéjia Nasionál Antikorrupsaun, ENAK, ida foin daudaun iha draft hela, depois ita diskute iha, halo diskute iha públiku, depois ema hotu hola nia partisipasaun másimu iha ne'ebá, ita diskute ona. Ida mak husi parte hotu-hotu hakarak KAK tenke tau ninia reprezentante sira ba to'o munisípiu sira. Komisáriu iha ninia polítika ida atu hanoin ba tinan rua tolu ba oin nia hakarak tau ba iha rejionál sira. Pelumenus tau ba ida asuntus prevensaun ne'e na'in rua, investigadór sira na'in tolu, hanesan ne'e tau tan sira administrasaun na'in ida rua, komisáriu iha ona polítika ida-ne'e. Maibé ita fila fali ba asuntu sira ohin tanba menus ba rekursu sira infraestrutura, rekursus umanus, buat sira ne'e presiza haree, entaun komisáriu tau hela iha ninia polítika ninian, ita tau hela ba planu, ita sei lori ba Konsellu Ministru, hodi aprova ida-ne'e, depois mós sei lori ba Parlamentu atu aprova, oinsá mak bele tau osan para bele jere di'ak ida-ne'e ba oin. Tanba asuntu ida desentralizasaun poderes ne'e, hahú loke tan espasu boot ida ba servisu komisaun nian, liuliu iha área ida prevensaun ne'e, tenke mais halo kontrolu ida mais ke boot liu, ita kompara ho bainhira sei sentraliza hela de'it iha kapitál. Buat hotu-hotu sei sentraliza iha kapitál. Tanba hahú loke ona desentralizasaun poderes ne'e sentidu katak iha ona osan, poderes lubuk ida, rekursu lubuk ida, ne'ebé husi parte nasionál sei fó ba podér lokál sira atu ezerse, la'ós hotu-hotu. I iha autoridade lokál sira mós iha knaar atu deside mesak. Hola desizaun ba ida-ne'e, desizaun bele loos, bele sala, buat hotu-hotu, maibé tanba ida-ne'e mak ezije kontrolu maka'as husi KAK. Ha'u hanoin perguntas ne'e pertinente tebetebes, ida esplika liu ne'e mak Komisáriu ta'e hela ba ne'e polítika, para bele responde ba ida-ne'e tanba iha ita-nia estratéjia nasionál rasik ko'alia ba asuntu sira-ne'e. Mós iha asuntu sira estratéjia nasionál ne'e fó biban maka'as atu autoridade ida-idak iha munisipál ida-idak ka aban-bainrua tenke iha planu rasik kona-ba kombate korrupsaun iha instituisaun ida-idak nian. Ne'ebé ba bele ba aumenta tan forsa iha sira-nia auditoria interna sira, por ezemplu, iha munisípiu sira iha ona, iha ministériu sira, ezemplu, sira iha ona. KAK bele ba aumenta tan, PDHJ iha ne'ebá, Inspetór Jerál do Estadu iha ne'ebá, ne'ebé autoridade kontrolu ne'e lubuk ida iha ne'ebá ona. Hanesan PDHJ sira iha ona sira-nia instituisaun rasik iha edifísiu iha ona munisípiu kuaze iha rejionál sira, sira iha ona, munisípiu sira, sira iha ona. Inspetór Jerál do Estadu sira iha ona staff balu ke sira tau iha ne'ebá, KAK seidauk, tanba dezentendimentu sira ohin liga ba rekursu. Liga ho problema sira hanesan ohin. Mas hanoin atu tau iha rejionál, karik rejionál, hanesan Baucau, Oekusi. Sin, ba oin ita hanoin katak rejionál sira hanesan Baucau, Oekusi, Manufahi sira-ne'e, ita tau, Maliana, ne'e importante halimar, fatin sira hanesan ne'e ita tau prioridade ba fatin sira-ne'e uluk, depois ita loke espansaun ba seluk tanba durante ne'e KAK ninia servisu la'o ne'e tanba iha ema lubun ida ne'ebé voluntariamente hakarak ajuda KAK. Iha voluntáriu sira-ne'e mai husi funsionáriu públiku sira servisu iha autoridade sira, iha munisípiu, iha ne'ebé-ne'ebé sira iha. Tanba ne'e mak keixa sira mai KAK barak halimar, tanba sira-nia apoiu. Iha veteranu lubuk ida, iha polísia lubuk ida. Ema hotu-hotu, ema husi sosiedade sivíl hotu-hotu. Kompañia lubuk ida ne'ebé hakarak koopera ho servisu KAK nian, sira parseiru KAK nian ne'ebé iha ne'ebá. Iha ema balu ne'ebé prinsipál tebes, ne'e polítika komisáriu nian, iha ligasaun di'ak ho sira, sira bele hato'o informasaun husi baze mai ne'e. Tanba ne'e mak servisu KAK, ami la dúvidas ba servisu sira kuandu ema halo buat ruma mak la di'ak iha munisípiu. Mais di'ak liután mak hanesan ohin ne'e. Ita aumenta tan rekursus, tau tan servisu, edifísiu ida-ne'e besik liután iha ita-nia munisípiu sira-ne'e mais di'ak liu, atendimentu mais di'ak liu. Prevensaun di'ak liu tan. Prevensaun mais di'ak liu. Ita halo kontrolu ida mais di'ak liu, ita bele la'ós dehan kontrolu de'it, maibé ita mós bele iha hanoin ruma atu dudu autoridade sira oinsá mak bele tau atensaun maka'as ba lei sira. Husi la'o hamutuk durante ne'e ita-boot sira sempre halo advokasia maka'as hodi fó hanoin ba entidade públiku kona-ba utilizasaun rekursu públiku sira. No kuidadu duni benefísiu ba povu. Partikularmente jestaun orsamentu Estadu iha situasaun agora saida maka presiza mellora liután iha preparasaun munisípiu sira atu simu podér lokál. Hanesan ha'u dehan, liuliu liga ba be transparénsia no akontabilidade. Ita haree katak ita hakarak rekursu ne'ebé fó ne'e tenke ser jere ho di'ak. Entaun ami hanoin katak sistema finanseiru ne'e importante duni. Tanba dala barak ema dehan osan la'ós buat hotu, maibé uza osan para oinsá bele halo atividade nian, dala barak ita-nia orsamentu Estadu hanesan raan, saida governu nian bele halo programa sira-ne'e di'ak, ha'u hanoin katak presiza iha sistema finanseiru ne'ebé di'ak liu. No iha padraun ne'ebé di'ak atu halo monitorizasaun para asegura transparénsia no akontabilidade. Ha'u hanoin katak meius sira-ne'e bele ajuda duni. Tanba durante ne'e ami mós sempre halo advokasia mós bele ba KAK, oinsá para bele maksimiza sira-nia funsionamentu. Uluk ha'u propoin katak sira tenke ser iha abilidade bele lee orsamentu Estadu. Lee orsamentu jerál. Lee orsamentu Estadu, bele hatene katak orsamentu Estadu ba liña ministériu sira-ne'e atu uza ba saida, ba programa saida-saida. No oinsá mós nia atinjimentu. Foin daudauk ha'u haree katak adjuntu señór Faria, se la sala. Sin, Faria. Koko atu la'o tuir projetu sira balu. Mas uluk ha'u haree sira la halo buat ida. Ha'u haree katak koko atu halo, atu dehan katak dala ruma ita sentraliza iha Dili de'it, ita la kapasidade atu kontrola sira hotu. Tanba ita ko'alia ba mal gastus, governasaun la di'ak ne'e la'o tinan barak ona. Korrupsaun dala ruma halo, tanba korrupsaun mós la'ós halo husi ema ida la hatene. Ema ne'ebé nia hatene lei, nia hatene katak leet ida ne'ebé mak nia bele uza. Oportunidade. Oportunidade ne'ebé mak nia bele uza. Tanba wainhira ami partisipa iha diskusaun sira, ami hatene katak sira mai husi funsionáriu públiku sira rasik, husi asesór sira, ou kolega instituisaun sira, sira hatene katak lakuna ne'ebé iha ne'e sira hatene. Fatin ne'ebé mak sai oportunidade ba ema halo prátika korrupsaun ne'e, kuaze sira hatene hotu. Mas agora nia tenke ser maksimiza para oinsá ita bá ne'e tenke ser ho evidénsia, tenke ser iha dadus, tenke ser evidénsia. Dala barak ita garganta de'it, ita ko'alia de'it mai evidénsia ne'e, ita labele lori ne'e ba, tanba sira mós tenke ser keixa ba Ministériu Públiku, Ministériu Públiku bá na'in ba kazu, dala prosesu hira ne'e mós naruk uitoan. Agora tenke ser maksimiza ne'e, mak servisu investigasaun sira-ne'e. Tenke ser, agora se podér ida-ne'e bá tan lokál, signifika sira mós tenke ser la presiza mai keixa iha Dili, tenke ser keixa iha munisípiu ne'ebé iha. Sé mak gasta osan mai keixa to'o Dili. Entaun tenke ser expand mós, tenke ser halo maksimiza liu servisu hirak ne'e. Oinsá iha ne'ebá ita bele haree katak iha governasaun lokál, iha prezidente munisípiu sira hatene katak programa sira, relatóriu sira bele publika iha. Tanba agora ne'e ita, dala ruma ita dehan iha livru de'it mós ladún di'ak, agora ne'e buat hotu-hotu ita iha plataforma dijitál. Maske munisípiu balu internet la di'ak mós kuaze sei iha nia kapitál, munisípiu ne'e kuaze iha. Uza plataforma hira sira-ne'e, para ita bele fahe informasaun sira-ne'e ba públiku, la'ós númeru de'it, mas ho kategoria programa saida mak ita presiza halo. No mós tenke ser monitorizasaun ne'ebé di'ak para oinsá bele asegura nia benefísiu. Tanba ne'e ita haree katak kapasidade, abilidade, bele lee planu sira-ne'e, tuir implementasaun. Tenke haree katak Orsamentu Jerál Estadu ne'e kuaze tinan ida de'it. Agora projetu hotu la'ós halo tinan ida de'it. Sira multianuál, plural anuál. Ne'ebé nia kada la'o tuir tinan 2, tinan 3. Agora ita kapasidade atu monitoring ida-ne'e ka lae. Atu hatene katak sira halo, ka sira implementa tuir BOQ ka lae. Iha gap ruma ne'ebé presiza hadi'a ka lae. Se lae maka hanesan agora ita sente ema sira be halo prátika sira-ne'e, sira koñesimentu di'ak, dala ruma ita haree katak orsamentu tinan-tinan ita gasta, mas to'o ikus ita-nia projetu la kualidade, ita repetisaun, repetisaun, mas osan kontinua hotu, osan ne'ebé tuir loos ita bele investe ba saúde, edukasaun, agrikultura, sira la konsege la'o tanba ita barak liu gasta ba infraestrutura sira ne'ebé la garante nia sustentabilidade. Entaun se podér ne'e bá tan iha lokál, tenke ser bele hadi'a. Agora ita ho risku tan mudansa klimátika buat sira-ne'e, maka dala ruma ita halo eskola ida la kualidade depois até ita hanesan ema dehan soe osan saugati de'it. Entaun presiza hadi'a, tenke ser improve hotu atendimentu públiku ne'e. Se tanba dala ruma ema dehan hotu tenke ser mai halo buat hotu iha Dili. Presiza halo iha munisípiu. Entaun atendimentu públiku husi ministériu sira, ezemplu hanesan justisa sira-nia kona-ba sertidaun buat hirak ne'e tenke ser la'o ho di'ak. Ou husi atendimentu bee no saneamentu tenke ser la'o ho di'ak, saúde tenke ser di'ak liu, hanesan saúde di'ak liu, ou edukasaun mós tenke ser hadi'a di'ak liután. Tanba ne'e mak ita tenke ser dehan expand duni nesesidade sira-ne'e ba iha munisípiu. Se ita repete ho sira-nia atendimentu ka nafatin ho sira-nia la iha kualidade nafatin hanesan ne'e, no ita expand iha em termos de administrasaun, ne'e ita la atinje buat ida. Ne'e ita la konsege muda povu ne'e nia moris. No la konsege kbiit atu harii ekonomia ne'ebé reziliente. Bainhira governu implementa duni podér lokál ne'e iha tinan oin ba munisípiu balu, KAK nia responsabilidade mós aumenta boot. Hanesan ohin dehan, durante dala ruma simu informasaun husi funsionáriu no entidade sira seluk fó kontribuisaun. No ohin komisáriu mós dehan, adjuntu komisáriu mós dehan, iha instituisaun lubuk ida hanesan IGE, PDHJ, no mós sira seluk daudaun ne'e eziste ona iha munisípiu. Públiku. Durante ne'e, kazu sira ne'ebé ita-boot, liuliu KAK simu ne'e, liña koordenasaun ho instituisaun sira-ne'e oinsá, liuliu IJ, PDHJ, no sira seluk. Ne'e bele halo prevensaun ba kazu korrupsaun sira. No ita hatene katak daudaun ne'e ema dehan karik kazu sira-ne'e relata liuhusi saida. Por ezemplu, uluk ne'e KAK mós lansa ona númeru, sala númeru, keixa online. Keixa online. Sin. Atu simu kazu sira bainhira deteta ka deskonfia ema ruma halo korrupsaun. Sin, hodi alkansa ba programa kombate korrupsaun ne'e, ita haree de'it ba asuntu ida kombate korrupsaun, maibé ita haree mós asuntu ida boa governasaun, ita haree mós asuntu ida kontabilidade, entaun instituisaun haat, ita asina kuadrilaterál. Instituisaun haat ne'e maka Komisaun Antikorrupsaun, Funsaun Públika, Inspetór Jerál do Estadu, ho PDHJ. Ita asina kuadrilaterál ne'e nu'udar giaun ida atu fó forsa ba instituisaun haat ne'e bele halo kontrolu ida mais rigór. Tanba ida-ne'e maka ami-nia planu sempre fulan rua rua, fulan tolu ami halo inspesaun sira ba ministériu sira, ami dala ruma bá halo inspesaun sira ba munisípiu, ami la'o hamutuk. Ba ida deskobre ninian, ida-ne'e maka parte korrupsaun nian refere ba ida-ne'e, ida-ne'e parte ba boa governasaun refere ba PDHJ, ida-ne'e violasaun de direitus umanus, viola fali funsionáriu sira-nia direitu buat oioin, entaun entrega ba PDHJ, ida-ne'ebé mak liga ba kontabilidade sira, jestaun ba kontabilidade sira la di'ak, entaun ba Inspetór Jerál do Estadu ne'ebé. Ita hotu ita la'o tuir hela ne'e knaar, no instituisaun haat ne'e forte tebetebes iha sira-nia servisu durante ne'e, i servisu sira-ne'e ita sempre iha koordenasaun metin nafatin, em termos de iha formasaun, iha asuntu sira de'it, ita diskute nafatin, i ita-nia enkontru regulár husi instituisaun haat ne'e mós la'o nafatin, la to'o de'it ida-ne'e, maibé ita halo mós kontrolu sira ba mobilizasaun kareta Estadu, patrimóniu Estadu sira iha servisu governu nian, la'ós patrimóniu ba kareta de'it, ita mós haree patrimóniu sira hanesan komputadores, sasán sira patrimóniu, rai, uma, buat hotu-hotu ne'ebé liga patrimóniu Estadu nian, ita koko para halo destakamentu ba ne'ebá, depois ita buka deskobrimentu ruma ba ida-ne'e, ne'ebé mak la di'ak, ita hadi'a, ne'ebé mak kuandu liga ba krime, ita lori ba halo atu partisipasaun, ita